ENPO, satta Naga tribe apex body, Chang, Khiamniungan, Konyak, Phom, Sangtam, Tikhir, Yimchung. Aro choita district, Tuensang, Mon, Longleng, Kiphire, Noklak, Shamator. Tai khan separate state mangi ase, kiman tuk ja ase, aro kinaka hoi ase, ki karne mangi ase, pabole ase na nai, itu video te discuss kuribo. Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase, ami bi bishi bhal ase. Itya koa nishina ami khan Eastern Nagaland People Organization khan laga kahani olop short pra ami khan discuss kuribole mon ase. ENPO, Eastern Nagaland People Organization khan laga area tu historically, geographically bi Indian independent napa age te kun laga rule niche te bi thaka nai aro takhan tu freedom thakishe koise. It was known as excluded, unconquered, unoccupied, unadministrated area. Enaka koishe. Hoile bi 1947 te India independent pa piche te 1950s te Tuensang area bi under NEFA, North Eastern Frontier Agency bitor te aishe koishe. NEFA tu aro bi six different region te division kurishe. Itu time te Tuensang Frontier Division kurina aro rename kurishe. Aro itu piche te Tuensang bi Naga Hills te aishe aro Tuensang Naga Hills area koi kena nam rakhi loishe. Piche te 1963 te Nagaland tu 16 state of India statehood pai loishe. Statehood pa time te Kohima, Mokokchung aro Tuensang tinta district hoi kena Nagaland state inauguration kurishe. Itu same year te Tuensang pra Mon division kuri kena Mon district bi alag hoi jaise. Aro itu enaka kuri kena first te charta district Kohima, Mokokchung, Tuensang, Mon kuri kena ahi thakishe. Hoile bi itya enaka ahi kena Nagaland te 16 district hoi jaise. Aro Eastern ekla te six district hoi kena ase. Aro Nagaland state establish kura tu 60 years hobole ase. Eastern part te bi kiman develop hoi kena ase. Aro Nagaland state establish kura tu 60 years hobole ase. Aro Nagaland te tu development tu kinaka ase. Aro Eastern part te bi development tu kinaka jai ase aro kinaka ase. Development la kotha tu ami particularly point out kuri na nakobo. Kile ENPO separate state manga laga main reason tu development ase. Development la kotha tu district pra loi kena ekjon laga ghor bitor tak laga kotha ase. Itu pra itu mon biya pai kena takhan alag hobo koina itu laga demand te ahi ase. Itu development thik thak naha pra takhan tu asol baba la ghor te jabo naparile bi choto baba la ghor te jai jabo koina takhan kotha ulai ase. Asol baba, choto baba la kahani tu kile ulai ase koise koile, ami age te koi nishina Eastern part phane tu historically, geographically India independent napa age te tu kun la niche te bi, kun la rule niche te bi thaka nai, takhan tu freedom thakishe, which means Eastern part te tu Burma te bi nohoi, India te bi nohoi kena takhan tu bich te thakishe. Aro takhan tu free thaki. Itu pra takhan asol baba tu freedom India te bi nohoi, Burma te bi nohoi ase tu. Hoile bi tate tu kuribo naparibo, itya tu already India la constitution bitor te ahi jaise, India te ahi jaise. Itu tu alag country tu kuribo naparibo, takhan freedom hobo naparibo. Hoile bi India bitor te thaki kena alag state hoi kena Nagaland pra alag hoi jabo, aro takhan tate takhan laga hisab te hi takhan develop kuribole la bhabna kuri na 2010 te ENPO officially memorandum tu Government of India logote submit kurishe. Aro itu problem tu khali separate state paile hi aro separate administration hoile hi solve hobo koina takhan itu la demand jai ase. Enaka time te 2023 la election bi ENPO area te tu kun bi participate nokuribo aro 20 MLAs khan aro central te, regional te political party workers khan sob bi resignation hobo lage kurina thakishe. Hoile bi last te tu kinaka hoishe etu ami khan sob jane ase. Aro recently ami khan sob media te bishi dikhi thakishe, ENPO Autonomous Council dibole central khan pra koishe aro ENPO khan bi takhan la proposal te agree hobo nishina kotha thakishe. Aro July tok te etu la fasla tu khotom kuribole thakishe. Hoile bi July tu aha nai. Oh, July tu hoishe, hoile bi etu final talks tu kura nai. Ki fasla kuribole ase, bhal karni kuri ase koile bishi joldi hobole laga ami khan bi prarthana kuri thakibo. Hoile bi ekta kotha ase ki Nagaland pra alag hoi jaise koile ENPO tu alag Nagaland pra bi development tu age jabo no, kinaka hobo? Ekko bhal hobole nai, moi guarantee di ase. Alag howa piche tu ekdom development khan anibo paribo, funds direct pabo. To ki mentality di ki ase, chor la mentality ase Naga manu itya tak to. To ini paper development hi hobo to. Paper di to ahibo to, paper. Itya kura nisna. Hoile bi takhan kunba he khabo na. Itu bi kiman hosa ase aro kinaka ase ami bi kobo napare, hoile bi apni khan bi comment section te dibi aro itu tu hosa ki ase time aha piche te bhal pra janibo. To yate saise koile main reason tu ki ase? Aro separate state manga tu, separate administration manga tu ki karne ase koile development ase. Individual te pare ase ola kunba, hoile bi generally public ENPO area te undeveloped hoi kena backward area kuri na itu take loi kena undeveloped hoi kena thaka tu itu unjala ahibo lage koi kena dark te thaka khan bi light tu dikhibo lage koi na rasta te gari bira na thaka laga thaka jaga te bi gari birabo paribole laga rasta banabo lage koi kena dunia age ja la hisab te tai khan bi etu kuribo lage koina kuri ase. Nagaland state para bishi jaldi alag hoi jabo nishina ase. Hoile bi state para alag hoile bi nahoile bi development tu sob jaga te ahibo lage. Ami etu la opportunity loi kena ENPO la ekla koa nohoi, hoile bi well develop hoina thaka jaga te bi develop nohoi na, etia hobole la thaka jaga te karne hoile bi ami ekta kotha kuribo mon ase. Etu tu ami la bhabnai ase. Development kura time te contractors khan para hoile bi bhal para ki la kam ase, etu tu government la kam ase koina biya para kuribo nahoile bi bhal para kurina rakhi dibo lage. Government khan bi etu khan tu bhal para verify kurina, bill khan hoile bi sanction kuribole dile bishi bhal ase. Aro ki laga property hoile bi government la property ami khan use kura manu khan para bi nijor laga property nishinai bhal para care kurina use kuri dile bishi bhal. Kile ami khan Naga manu khan tu nijor la property tu bishi care kure hoile bi government la property tu pura care nokure na thaka bi bishi dikhe. Aro ami khan kiman develop kuri jaile bi ami khan para bi bhal para care kura nai koile aro development tu ri ri nishinai hoi thakibo. Etu para etu tu ENPO area te koa la nohoile bi whole Nagaland te ami khan sob manu etu tu government la property tu bishi bhal para ami khan la property ke care kura nishina kure na thakile aro development tu bishi hola aro age age jai thakibo koina ami la bhabna ekta ase. Hoile bi government la property tu nijor la property nishina care kura time te government la property nijor la banabole koshish nakuribi. Etu ase. Aji la video tu yate para khotom kuribo. Aro ami khan next video te log pabo. Jodi apni khan etu la video tu informative aro knowledgeable ase koile like, share aro subscribe kuribo. Jai Hind, Kuknali.